Dalam pembicaraan tentang semut rangrang, -rang, sering kita dengar istilah koloni. Apakah sesungguhnya yang dimaksud dengan koloni semut rangrang? -rang? Mari kita cari tahu jawabannya dan tonton video ini sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang selalu menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Ada beberapa peternak semut rangrang -rang pemula yang masih belum memahami arti sesungguhnya dari istilah koloni. Dalam video ini akan kami jelaskan secara mendetail agar tidak terjadi kesalahpahaman lagi. Secara gampangnya, koloni semut rangrang -rang bisa diartikan dengan sebuah kerajaan yang terdiri dari ratu dan juga sekumpulan semut rangrang -rang pekerja dalam jumlah yang banyak dengan kasta dan tugas masing-masing. Mereka ini tinggal dalam satu kawasan sebagai teritorial mereka. Sampai di sini sudah bisa disebut dengan koloni semut rangrang -rang yang lengkap. Pada musimnya, dalam koloni semut rangrang -rang ini juga terdapat calon ratu dan juga semut jantan. Pada awalnya, mereka dilahirkan dari telur ratu koloni semut rangrang -rang, kemudian menjadi anggota koloni tersebut. Dan bila waktunya telah tiba, mereka akan pergi meninggalkan koloni asalnya dan calon ratu ini akan membentuk koloni sendiri tanpa ada keterkaitan dengan koloni asalnya. Baiklah, untuk lebih jelasnya, mari kita saksikan koloni semut rangrang yang terbentuk secara alami di habitat aslinya, yaitu di alam liar. Yang pertama, kita akan mengeksplor tempat ini. Dan yang kedua, nanti kita juga akan melakukan pengamatan di tempat ini. Kedua tempat ini berjarak sekitar 100 meter. Pada keduanya terdapat koloni semut rangrang -rang yang tidak saling berhubungan. Dua kerajaan semut rangrang -rang ini masing-masing memiliki kehidupan tersendiri tanpa saling keterkaitan. Mari kita mulai mengeksplor tempat yang pertama. Di tempat ini banyak sekali terdapat sarang semut rangrang. -rang. Puluhan sarang ini menempati beberapa pohon dan beberapa pohon yang merupakan bagian dari satu koloni semut rangrang -rang ini berada pada area seluas sekitar 400 meter persegi. Sarang-sarang koloni semut rangrang -rang ini mempunyai fungsi masing-masing dan saling berhubungan satu sama lain. Mereka ini berhubungan melalui jalur-jalur feromon yang mereka bentuk. Setiap hari, mereka mendaki bukit menuruni lembah untuk berhubungan dari satu sarang ke sarang yang lain. Jalur melalui jalan tanah ini adalah salah satu jalur yang paling sering digunakan oleh semut rangrang untuk menghubungkan sarang-sarang mereka satu sama lain dalam satu koloni. Jalur-jalur feromon -jalur sebagai rute penghubung antar sarang ini sengaja mereka buat agar mereka tidak tersesat ke area yang lain di luar teritorial koloni mereka daun-daun kering di atas tanah seperti ini juga menjadi jalur strategis semut rangrang. Jalur yang menghubungkan antar sarang koloni semut rangrang di atas tanah ini sebenarnya sangat beresiko bagi semut rangrang. Banyak predator semut rangrang yang bisa dengan mudah menemukan semut rangrang dan memangsanya. Jalur penghubung antar sarang semut rangrang yang paling aman dan selalu menjadi favorit semut rangrang -rang adalah batang atau ranting atau daun dari pohon yang ditinggalinya. Dari keseluruhan semut rangrang -rang yang ada di sarang-sarang dalam kawasan ini hanya memiliki seekor ratu saja. Puluhan sarang semut rangrang -rang yang berada di beberapa pohon ini merupakan satu kesatuan dari sebuah kerajaan koloni semut rangrang. -rang. Baiklah, selanjutnya kita berpindah ke area yang kedua. Ketika memasuki area ini, kami langsung mendapati sebuah sarang semut rangrang yang bukan bagian dari koloni yang pertama tadi. Sarang ini hanyalah sarang yang kecil dengan ketinggian sekitar 1 meter dari atas permukaan tanah. Ini hanyalah sarang satelit. Ini pernah kita ulas pada video terdahulu tentang kehidupan koloni semut rang-rang Artinya sarang ini bukanlah sarang utama dari koloni ini Kita temukan banyak sekali sarang-sarang satelit di tempat ini Ada puluhan sarang yang terdapat pada ketinggian pohon Dan ada pula beberapa sarang yang berada di tempat yang rendah di sini juga kita temukan beberapa sarang utama dengan ukuran yang besar, berada di ujung-ujung ranting pohon. Dari puluhan sarang yang terdapat pada pohon-pohon ini, kesemuanya saling berhubungan karena mereka adalah satu koloni. Mereka ini juga terhubung melalui jalur-jalur feromon yang telah mereka buat sebelumnya. Sama juga seperti koloni yang pertama tadi, puluhan sarang dalam koloni ini juga terhubung melalui jalan di tanah dan juga bagian-bagian dari pohon yang ditinggalinya. Sepanjang batang pohon ini terlihat banyak semut rang-rang yang hilir mudik menuju ke sarang, dan juga sebaliknya. Nampak di sini terlihat semut rangrang menggunakan jalur pada selang saluran air sebagai penghubung antara sarang pusat dengan sarang satelit yang letaknya cukup jauh. Sarang-sarang satelit yang kecil ini letaknya sekitar 30 meter dari sarang pusat atau sarang utama. Dan sekali lagi, koloni semut rangrang ini terdiri dari puluhan sarang yang terdapat pada beberapa pohon yang dipimpin hanya oleh seekor ratu saja. Baiklah, teman-teman. Dari tayangan ini dapat kita simpulkan bahwa koloni semut Rangrang -rang adalah sebuah kerajaan yang terdiri dari ratu semut Rangrang -rang dan juga semut-semut pekerja. Satu koloni semut Rangrang -rang bisa terdiri dari puluhan sarang yang terdapat pada beberapa pohon. Antara satu sarang dengan sarang yang lain terhubung melalui jalur yang ditandai dengan feromon yang mereka buat satu koloni semut rangrang bisa menempati area dengan luas teritorial sekitar 500 meter persegi. Cara antar koloni semut rangrang yang berbeda adalah sekitar 100 meter. Meskipun berbeda sarang dan berbeda pohon yang ditempatinya, selama masih dalam satu kawasan dan saling berhubungan, artinya itu adalah masih satu keluarga, satu koloni semut rangrang. Karena satu koloni semut rangrang tidak akan berhubungan dengan koloni semut rangrang yang lain. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa subscribe serta menekan tombol like. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.